Bonjour mon frère, ma sœur. Que la paix du Très-Haut t'enveloppe dès les premières secondes de ce matin nouveau, et que le souffle de Dieu te réveille dans la douceur de sa présence. Aujourd'hui n'est pas un jour ordinaire, c'est un rendez-vous divin, une invitation à déposer tes pensées agitées pour te reconnecter à la paix de ton Créateur. Peut-être que tu t'es levé avec des inquiétudes, des fardeaux invisibles, ou simplement le sentiment que ta journée commence trop vite, et que ton âme n'a pas encore suivi ton corps. Mais avant d'aller plus loin, arrête-toi un instant, respire profondément, et laisse cette prière du matin te repositionner dans la lumière. Car ce moment est sacré, et si tu le vis jusqu'à la fin, une parole prophétique tirée du psaume 2 viendra parler directement à ton cœur. Le psaume 2 commence avec cette question pleine de puissance. Pourquoi ce tumulte parmi les nations, ces vaines pensées parmi les peuples? Psaume 2. Cette phrase, c'est plus qu'un verset, c'est le miroir de nos esprits lorsqu'ils s'agitent face aux inquiétudes de la vie. Le psalmiste nous rappelle que pendant que le monde s'agite, Dieu demeure assis sur son trône, souverain et imperturbable. Aujourd'hui, cette parole est pour toi. Même si tout semble confus, Dieu n'a pas perdu le contrôle. Le bruit autour de toi ne change rien à son plan parfait. Si tu restes dans sa paix, tu verras qu'il agit encore, même quand tu ne comprends pas. Regarde comment, dans les évangiles, Jésus lui-même s'est souvent retiré avant l'aube pour prier. Marc 1,35 dit « Le matin, longtemps avant le jour, il se leva, sortit et s'en alla dans un lieu désert où il pria. Il savait que le secret de la victoire quotidienne se trouvait dans la communion avec le Père avant toute autre chose. Et aujourd'hui, il t'invite à faire la même chose. Avant de commencer ta journée, prie d'abord. Avant de t'exposer au monde, expose-toi à la lumière de Dieu. Car ce que tu feras ensuite portera la marque de la présence que tu auras cherchée. Souviens-toi aussi du roi David. Il ne prenait aucune décision sans consulter Dieu. Dans 2 Samuel 5:9, il pria « Dois-je monter contre les Philistins? Les livreras-tu entre mes mains ?» Et Dieu lui répondit « Monte car je te les livrerai. » Cette relation d'écoute et d'obéissance a fait de David un roi selon le cœur de Dieu. Ce matin, le Seigneur veut t'enseigner le même rythme. Ne précède pas Dieu, marche avec lui, ne commence rien sans sa voix, car c'est sa parole qui garantit ta victoire. Cette prière du matin va te ramener à l'essentiel. Elle va calmer les tempêtes intérieures et replacer ton cœur dans la présence de Dieu. Si tu restes jusqu'à la fin, tu entendras une parole prophétique tirée du psaume 2. Une promesse d'autorité spirituelle, de paix et de protection divine sur ta journée. Dieu veut te rappeler que tu n'es pas faible, tu es héritier de sa royauté, tu n'es pas abandonné, tu es choisi pour régner avec lui sur les circonstances. Seigneur, merci pour ce nouveau jour, merci pour ce souffle de vie qui me rappelle que ta miséricorde se renouvelle chaque matin. Même si mes yeux sont encore lourds et mon esprit préoccupé, je décide de t'élever au-dessus de mes pensées. Je choisis de commencer ma journée avec toi, car loin de toi je perds ma direction. Sois ma lumière, ma paix, ma boussole. Que mes premiers mots ne soient pas des plaintes mais des louanges. Que mes premiers gestes soient des semences de foi. Je te donne ce matin, Seigneur, mes pas, mes projets, mes rendez-vous, mes défis. Je ne sais pas ce que ce jour apportera, mais je sais que toi tu y es déjà. Tu précèdes mes heures, tu protèges mes instants, tu bénis mes choix quand ils sont alignés à ta volonté. Aide-moi à ne pas courir sans discernement, enseigne-moi à avancer avec la paix comme indicateur, et à reconnaître ta voix au milieu du bruit. Je reconnais que parfois mes pensées se révoltent comme les peuples du psaume 2. Mon esprit veut tout comprendre, mon cœur veut tout contrôler. Et mon âme s'agite quand les choses m'échappent. Mais aujourd'hui, je m'incline devant ta souveraineté. Je reconnais que tu es roi, que tu ris du chaos, que tu transformes le désordre en plan parfait. Tu es Dieu au-dessus de tout. Et je t'adore non pour ce que tu fais, mais pour ce que tu es. Même si des puissances invisibles s'élèvent contre moi, même si des forces spirituelles tentent de troubler ma paix, je sais que ta parole me protège. Car tu dis, tu es mon fils, c'est moi qui t'ai engendré aujourd'hui.
Psaume. Cette vérité me rappelle mon identité. Je suis ton enfant, adopté, aimé, couvert. Aucun ennemi ne peut annuler ce que tu as décrété sur ma vie. Et si, dans le monde visible, les choses semblent s'opposer à moi, je choisis de croire que le ciel travaille en silence pour mon bien. Je ne céderai pas à la peur, car tu es avec moi. Je ne plierai pas sous la pression, car tu me fortifies. Je ne fuirai pas les défis, car ton esprit me rend capable. Ma force vient de toi, Seigneur, et tant que ma bouche proclama ta vérité, aucun mensonge ne pourra m'étouffer. Ce matin, je proclame que Jésus est roi sur ma journée. Il est roi sur ma maison, sur mes pensées, sur mes projets, sur mes émotions. Rien ne peut me séparer de son amour. Rien ne peut me voler la paix qu'il dépose en moi. Car ce que le monde n'a pas donné, le monde ne peut l'enlever. Seigneur, enseigne-moi à commencer chaque matin avec ton regard sur moi. Que je ne parte jamais avant de t'avoir écouté. Que je ne décide jamais avant de t'avoir consulté, que je n'avance jamais sans ta main. C'est à tes pieds que je veux m'asseoir avant de me lever. C'est dans ta présence que je veux me nourrir avant de servir. Si tu écoutes cette prière, ne la prends pas comme un simple rituel. Prends-la comme une conversation avec le Dieu vivant qui veut te parler maintenant. Reste jusqu'à la fin, car une parole prophétique tirée du psaume 2 t'attend. Elle sera comme une clé qui ouvrira ton matin et fermera la porte à toute inquiétude. Seigneur, merci pour cette nouvelle aurore, pour cette lumière douce qui traverse les rideaux et vient me rappeler que tant que le soleil se lève, ton plan continue de s'accomplir. Je me tiens devant toi avec mon cœur nu, mes mains ouvertes, et je dépose sur ton autel tout ce qui m'agite encore. Mes pensées, mes désirs, mes inquiétudes, je te les livre comme une offrande, imparfaite mais sincère. Toi seul peux transformer les fardeaux en bénédiction, les doutes en direction, les blessures en porte de guérison. Et ce matin, je te dis simplement, me voici, tu es mon refuge, mon roi, mon Père fidèle. Ta parole dit, servez l'Éternel avec crainte et réjouissez-vous avec tremblement. Psaume 2, 11. Ce verset me rappelle que la vraie joie naît de la révérence, que le bonheur durable jaillit de l'obéissance. Alors, je ne veux pas seulement te prier de mes lèvres, je veux te servir de ma vie. Enseigne-moi à t'honorer dans les détails, dans mes pensées secrètes, dans mes choix silencieux. Que chaque décision de cette journée soit une réponse à ton amour, et non une réaction à mes émotions. Seigneur, accorde-moi la grâce d'un esprit aligné, que mes pensées soient tes pensées, que mes plans se plient à ta sagesse. Je refuse de marcher par impulsion ou par peur. Je veux marcher par foi. Donne-moi la discipline d'écouter avant d'agir, de consulter ton cœur avant de m'élancer. Car tu dis heureux tous ceux qui se confient en lui. Psaume 2, 12. Ce matin, je choisis la confiance au lieu du contrôle. La foi au lieu de la peur, la paix au lieu de la précipitation. Je te confie mes émotions, Seigneur. Tu sais combien elles peuvent me dominer, combien elles peuvent m'emporter loin de ta paix. Apaise mes colères, calme mes angoisses, purifie mes désirs. Je veux vivre cette journée avec un cœur stable, enraciné dans ton amour et non dans les fluctuations du monde. Si le vent se lève, sois ma stabilité. Si les vagues grondent, sois mon ancre. Et si la fatigue tente de s'installer, renouvelle mes forces par ton esprit. Je dépose aussi mes relations à tes pieds. Bénisse mes paroles, Seigneur. Qu'elles guérissent au lieu de blesser, qu'elles élèvent au lieu d'abattre. Mets un garde à ma bouche et une lumière dans mon regard. Aide-moi à voir les autres comme toi. Tu les vois, fragiles, précieux, en chemin. Que ma présence diffuse ta douceur, même dans les conversations les plus ordinaires. Aujourd'hui, fais de moi un canal de paix, là où le tumulte règne. Je t'offre mes mains, Seigneur, qu'elles construisent, qu'elles relèvent, qu'elles soutiennent. Fais de mes gestes un prolongement de ton amour. Et mes pieds, dirige-les sur les bons chemins. Ne me laisse pas m'égarer dans des sentiers d'orgueil ou d'impatience. Conduis-moi dans les pas de ta justice, là où chaque mouvement sert ton désein. Je veux marcher avec assurance, non parce que je sais tout, mais parce que je sais qui marche devant moi. Je te présente ma maison, mets-y ta paix, Seigneur.
Que ton nom soit la lumière de chaque pièce, la protection de chaque cœur. Éloigne tout esprit de discorde, toute influence qui vole la joie. Remplis nos murs de chants, nos repas de gratitude, nos nuits de repos paisibles. Que tout ce qui entre chez moi soit filtré par ta présence, et que tout ce qui en sort porte ton parfum. Et je te confie mes finances, non par peur du manque, mais par reconnaissance du fait que tout vient de toi. Apprends-moi à gérer avec sagesse, à donner avec joie, à semer avec foi. Écarte de moi l'amour de l'argent et remplis-moi de l'amour du bien. Montre-moi les portes que je dois franchir et celles que je dois laisser fermer. Même si tout ne semble pas stable, je crois que tu es le Dieu de la provision parfaite. Si l'ennemi tente de troubler ma journée, je déclare ta victoire sur chaque attaque invisible. Ta parole dit, « Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous ?» Romains 8, 31. Alors je proclame que je suis protégé, entouré, couvert. Je ne suis pas vulnérable, je suis scellé, je ne suis pas une victime, je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Aucun mal ne m'atteindra, car ma foi est mon bouclier, ma prière est mon épée, et ton nom est ma forteresse. Maintenant, Seigneur, viens calmer le tumulte intérieur. Je veux entendre ta voix comme un murmure au milieu du vent. Ta parole dit, « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. » Je reçois cette paix maintenant, pas demain, pas quand tout ira bien, mais ici dans ce moment précis. Elle descend dans mon âme comme une huile douce. Elle remplit mes pensées comme une lumière lente. Et plus je respire, plus je sens ton calme m'envahir. Je me souviens d'Abraham, Seigneur, qui est parti sans tout comprendre. Tu lui as dit, « Va dans le pays que je te montrerai. » Genèse 12, Ir. Il a obéi sans savoir, il a marché sans carte. Et parce qu'il t'a cru, il est devenu père de nations. Donne-moi la même obéissance, la même confiance, que je sois prêt à aller là où tu m'appelles, même si tout n'est pas clair. Tu ne bénis pas la logique, tu bénis la foi. Alors aujourd'hui, je choisis de croire. Même si les circonstances grondent comme des peuples en révolte, je proclame que le Seigneur règne. Même si mes plans se brouillent, je proclame que Dieu a un plan plus haut. Même si mon cœur hésite, je proclame que ta main est ferme, et c'est dans cette foi que je m'avance vers cette journée, confiant, pacifié, renouvelé. Et maintenant, Père, parle encore à mon âme. Chuchote cette vérité que j'oublie si souvent. Je ne suis pas seul. Ta présence m'enveloppe comme un manteau. Ta paix me protège comme un bouclier. Ton esprit me précède dans chaque lieu où j'irai aujourd'hui. Ce matin est plus qu'un commencement, c'est un renouvellement. Tu refais de moi un temple vivant, prêt à te servir. Seigneur, je te rends gloire pour ta fidélité. Même quand je t'oublie, tu restes présent. Même quand je doute, tu restes constant. Même quand je m'éloigne, tu restes proche. Ton amour me précède, me suit, me dépasse, et rien ne peut l'arrêter. Alors je m'incline et je t'adore. Ce matin je t'offre tout, mon souffle, mes rêves, mes erreurs, mes réussites. Je veux vivre cette journée comme une offrande vivante, un cantique silencieux, un témoignage visible de ton amour. Je veux que ceux qui me croiseront sentent quelque chose de toi, sans même savoir pourquoi. Que ma paix soit contagieuse, que ma foi soit lumineuse, que ma gratitude soit constante. Et dans ce moment de paix, je m'arrête. Je ferme les yeux, je respire, et je laisse ton esprit parler dans le silence. Tu es là, Seigneur. Je le sens, je le sais. Ce matin, je ne suis plus spectateur de ma vie. Je suis partenaire de ta volonté. Conduis-moi. Utilise-moi. Bénisse-moi pour que je sois une bénédiction. Seigneur, me voici encore dans ta présence, les mains ouvertes, le cœur attentif, l'esprit disposé à recevoir ce que ton esprit veut déposer en moi ce matin. Et sens que quelque chose change dans l'atmosphère, comme si le ciel lui-même se rapprochait de mon âme fatiguée. Ce n'est plus une simple prière, c'est une rencontre. Tu es là, silencieux mais puissant, doux mais redoutable, aimant mais juste. Et je veux que ce moment soit celui où tu brises tout ce qui m'entrave encore. Tu connais les zones de mon cœur qui ont été abîmées par la vie,
les blessures que j'ai cachées derrière le sourire, les peurs que j'ai camouflées sous le courage. Aujourd'hui, Seigneur, viens poser ta main là où personne n'a pu toucher sans blesser. Viens guérir les cicatrices que le temps n'a pas effacées. Viens libérer les émotions enfouies qui m'ont emprisonné dans le passé. Je ne veux plus marcher avec ces chaînes invisibles. Je veux vivre libre, totalement libre, car tu as dit, tu es mon fils, c'est moi qui t'ai engendré aujourd'hui. Psaume 2:7. Si je suis ton enfant, alors je refuse de rester esclave de mes douleurs. Seigneur, si quelque chose dans ma vie attire encore les ténèbres, éclaire-le. Si quelque lien ancien m'empêche d'avancer, brise-le. Si quelque souvenir me retient dans la peur, efface-le. Que tout ce qui ne vient pas de toi perde sa force ce matin. Qu'aucune malédiction, aucune parole injuste, aucune accusation invisible ne tienne devant ton nom. Car ton nom est puissance, ton nom est refuge, ton nom est victoire. Je déclare ce matin que le sang de Jésus parle plus fort que toutes les voix du passé. Il parle plus fort que la honte, que la culpabilité, que les échecs. Ce sang m'a déjà racheté, purifié, restauré. Je n'ai plus à me condamner, car la croix a déjà tout payé. Ce que l'ennemi essaie encore de me rappeler, toi tu l'as déjà effacé. Je choisis de marcher dans la liberté du pardon, dans la lumière de ta vérité, dans la force de ta paix. Je te remets mes pensées, Seigneur. Elles sont le champ de bataille où tout commence. Garde ma raison des mensonges du monde, protège mon esprit des illusions du diable. Remplis-moi d'une sagesse qui vient d'en haut, d'un discernement affûté, d'une paix qui domine les doutes. Que chaque pensée qui n'est pas conforme à ta parole soit capturée, neutralisée, transformée. Tu dis dans Philippiens 4:7 que ta paix surpasse toute intelligence, qu'elle garde maintenant mon cœur et mes pensées en Jésus-Christ. Je te remets aussi mes peurs, Seigneur. Celles qui se cachent derrière mes projets, celles qui se dissimulent derrière mes prières, celles que je n'avoue même pas. Tu dis dans Ésaïe 41:10, « Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. » Alors je refuse de craindre. Je refuse d'être guidé par le stress. Je refuse de céder au découragement. Je veux vivre cette journée avec la sérénité de celui qui sait que le roi des rois veille sur lui. Seigneur, je dépose à tes pieds tout fardeau émotionnel, tout attachement malsain, tout regret. J'en ai porté assez. J'ai trop essayé de réparer seul ce qui ne peut se réparer que par ton esprit. Je n'ai plus besoin de comprendre tout. Je veux juste être guéri. Je n'ai plus besoin de tout contrôler. Je veux juste être conduit. Je n'ai plus besoin de tout expliquer. Je veux juste te faire confiance. Je me souviens du centurion, Seigneur. Il t'a dit, « Dis seulement une parole, et mon serviteur sera guéri. » Matthieu 8:8. Une seule parole suffit quand elle sort de ta bouche. Une seule phrase peut renverser des années de douleur. Alors parle, Seigneur. Dis un mot sur ma vie, sur mon corps, sur mon cœur, et je serai guéri. Dis un mot sur mes pensées, et elles retrouveront la paix. Dis un mot sur mes peurs, et elles s'enfuiront dans le néant. Et quand les ténèbres chuchotent que je ne vaux rien, je leur réponds que je suis ton enfant. Quand elles murmurent que je n'y arriverai pas, je proclame que je puis tout par celui qui me fortifie. Quand elles me montrent mes erreurs, je leur montre ta grâce. Car ma valeur n'est pas dans mes réussites, mais dans ton sang. Mon avenir n'est pas dans mes mains, mais dans ton plan. Et ma victoire ne dépend pas de mes efforts, mais de ta parole. Seigneur, je demande ta protection divine sur cette journée. Que ton armée invisible, comme dans 2 Rois 6:17, entoure ma vie, ma maison, mes proches. Que les chars de feu campent autour de ceux qui t'aiment. Que chaque flèche lancée contre moi se retourne vers son origine. Que tout piège préparé dans l'ombre soit exposé à la lumière. Tu es mon bouclier, tu es ma forteresse, tu es mon abri. Et même si les nations se soulèvent, même si le tumulte gronde, même si les montagnes tremblent, je garderai la paix, car ton royaume n'est pas ébranlé. Ton trône ne chancelle pas, ta parole ne ment pas. Et tu dis dans Psaume 2:9, tu les briseras avec un sceptre de fer, tu les mettras en pièces comme un vase d'argile. Cela signifie que tout ce qui s'oppose à ton plan finira brisé.
Je n'ai pas besoin de me battre par mes forces, il me suffit de me tenir dans la foi. Alors je reste debout, Seigneur, non pas pour prouver, mais pour témoigner, non pas pour contrôler, mais pour adorer, non pas pour gagner, mais pour persévérer. Je suis sous ton autorité, et celui qui est sous ton autorité marche dans la victoire. Mon âme te glorifie, mon cœur te chante, mes lèvres t'élèvent, car je sais que ce jour ne sera pas ordinaire. Ce sera un jour de délivrance, un jour de repos, un jour de gloire, silencieux. Et dans cette atmosphère de paix, je déclare avec force, je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Romains 8. Cette parole est mon encre, mon drapeau, mon cri. Elle me définit plus que mes émotions. Elle me soutient plus que mes plans. Elle me rassure plus que mes... Oui, Seigneur, je suis plus que vainqueur, parce que ton amour ne faillit jamais. Maintenant, Seigneur, fais descendre sur moi le calme de ton royaume. Que mes battements de cœur s'accordent au rythme de ton esprit. Que ma respiration devienne prière, que mon silence devienne louange. J'entre dans ta paix comme dans un sanctuaire. Je dépose mes armes, mes justifications, mes explications, et je me contente de dire, je t'appartiens. Je sens ta main sur moi, Seigneur, et je sais que ce toucher change tout. Ce n'est pas une émotion, c'est une certitude. Ce n'est pas une sensation, c'est une foi. Tu me relèves, tu me répares, tu me replaces. Et même si le monde ne voit rien de ce que tu fais en moi, je sais que le ciel applaudit, car un cœur restauré est une victoire du royaume. Seigneur, maintenant que le tumulte s'apaise, je veux simplement demeurer là, devant toi, dans le silence que ton esprit rend vivant. Ce n'est plus le moment des mots pressés, ni des promesses hâtives, c'est le moment de t'écouter, de laisser ta voix devenir la musique de mon âme. Dans ce silence, je découvre que tu n'es pas un Dieu lointain, mais un Père qui respire tout près, qui chuchote des vérités que seul le cœur peut entendre. Je sens ta paix couler doucement, comme une rivière tranquille, lavant les tensions de la nuit, effaçant les traces de la peur. Cette paix n'est pas fragile, elle est solide comme la pierre sur laquelle reposent mes pas. Tu as dit, je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Jean 14h27. Et aujourd'hui je la reçois sans condition, sans mérite, simplement parce que tu l'offres à celui qui s'abandonne. Ce matin, je ne veux pas courir avant d'avoir marché avec toi. Je ne veux pas planifier avant d'avoir prié. Je ne veux pas parler avant d'avoir écouté. Tout en moi s'aligne lentement sur ton rythme, et mon âme comprend qu'elle n'a rien à prouver. Le seul combat valable, c'est celui de rester dans ta présence. Je repense à Élie sur la montagne. Il t'a cherché dans le vent, dans le tremblement, dans le feu, mais tu étais dans la brise, léger. De la même façon, je veux te reconnaître dans la simplicité, dans le battement du cœur, dans la lumière du matin, dans le souffle qui revient. Ce n'est pas le bruit qui révèle ta gloire, c'est la douceur. Tu me rappelles que la vie spirituelle n'est pas un sprint, mais une marche, pas une performance, mais une communion. Trop souvent, j'ai voulu te servir sans te chercher, parler de toi sans t'écouter, agir pour toi sans rester près de toi. Mais aujourd'hui, je reprends le bon ordre, d'abord ta présence, ensuite mes actions. Seigneur, enseigne-moi à rester disponible même quand rien ne semble se passer, que je ne confonde plus silence et absence, lenteur et oubli. Tu travailles même quand je dors, tu prépares même quand je doute, tu parles même quand je ne t'entends pas. Ta fidélité n'a pas besoin de bruit pour être vraie. Je me souviens d'Abraham encore. Il a cru contre toute espérance. Il a marché dans l'invisible. Il a attendu sans comprendre. Et pourtant, la promesse s'est accomplie. Genèse 12. Donne-moi cette même endurance, ce calme intérieur, qui ne dépend pas de la vitesse mais de la direction. Pendant que je médite sur ta parole, je sens ton esprit élargir mon regard. Les choses qui me semblaient immenses hier me paraissent maintenant petites à la lumière de ton trône. Les défis de la terre pâlissent devant la majesté du ciel. Oui, tu règnes encore, Seigneur, et ton règne n'a pas de fin. Je t'offre mes doutes comme on offre des cendres après l'incendie. Tu peux en faire un jardin, tu peux en faire une terre féconde. Là où j'ai connu la stérilité, fais pousser la foi,
Là où j'ai connu la peur, plante la confiance. Là où j'ai connu la honte, fais fleurir la grâce. Rien n'est trop sec pour toi, car ton eau vive traverse même les déserts les plus anciens. Je te rends grâce pour ce que tu fais dans le secret, pour ces réponses que je ne vois pas encore, mais que je sens déjà germer. Comme la graine sous la terre, ma foi pousse en silence, et un jour elle deviendra un arbre, où d'autres viendront se reposer. Je choisis de patienter, car ton timing est parfait. Et pendant que le monde court, je choisis la lenteur sainte. Pendant que d'autres s'inquiètent, je choisis le repos. Pendant que les nations s'agitent, je choisis de croire que celui qui siège dans les cieux rit. Psaume 2, 4. Non par moquerie, mais parce qu'il n'est jamais dépassé. Ce rire divin me rassure, rien ne t'échappe. Je m'incline devant ta souveraineté, Seigneur. Tu gouvernes les galaxies, et pourtant tu t'intéresses à mes détails. Tu fais tourner la terre, et pourtant tu écoutes ma prière. Tu traces les saisons, et pourtant tu guéris mon cœur. Ton amour est à la fois cosmique et personnel. Il me dépasse et m'habite. Donne-moi, Père, d'être un témoin de ta paix. Que mes gestes, mes mots, mon regard deviennent des rappels vivants que tu existes. Là où règne la tension, que j'apporte le calme, là où s'étend la peur, que j'apporte la confiance, là où tout s'éteint, que j'apporte la lumière. Que ma journée soit mission, pas simple routine. Et quand la fatigue reviendra, aide-moi à me souvenir de ce moment. Ce matin où j'ai choisi de m'arrêter avant de partir, d'écouter avant d'agir, de prier avant de parler. Que ce souvenir devienne ma boussole au milieu du tumulte. Je t'élève, Seigneur, au-dessus de tout ce que je ne comprends pas. J'élève ton nom au-dessus de mes inquiétudes, de mes désirs, de mes projets. Tu es mon commencement et ma fin, mon origine et ma destination. Et même si je ne vois pas encore le chemin, je sais que tes traces sont déjà devant moi. Je reçois ton pardon pour hier, ta grâce pour aujourd'hui, ton espérance pour demain. Tu m'as choisi avant même que je pense à toi. Et maintenant je choisis de vivre comme ton enfant, pas comme un esclave du doute. Ma liberté est dans ton regard. Alors je te bénis, Seigneur, pour ce calme qui s'installe dans mon âme. Ce n'est pas un simple apaisement, c'est un réalignement. Tout en moi retrouve sa place. Mon cœur se remet à battre au rythme du tien. Et dans ce battement, je t'entends murmurer, « Sois tranquille, je suis là ». Je garde ce murmure comme un trésor, cette paix comme un manteau, cette parole comme une promesse. Et tandis que le jour s'ouvre, je sais que rien ne pourra me séparer de ta présence. Ce matin est ton œuvre, Seigneur, et je marche dedans avec gratitude. Seigneur, je sens que ce moment touche à sa fin, mais je sais qu'en réalité, c'est le début d'un nouveau chapitre spirituel. Tu as parlé doucement, tu as guéri en silence, tu as fortifié sans bruit. Et maintenant, tu veux libérer une parole puissante sur ce cœur qui t'écoute depuis le début. Cette prière n'était pas une simple habitude, elle était une visitation, un rendez-vous planifié dans ton calendrier éternel. Je me tiens dans la paix, et dans cette paix je reçois ta voix comme une onction. Tu dis, tu es mon fils, c'est moi qui t'ai engendré aujourd'hui. Demande-moi, et je te donnerai les nations pour héritage, les extrémités de la terre pour possession. Psaume, quelle promesse incroyable, Seigneur. Tu m'invites à demander, à croire grand, à cesser de vivre petit. Tu m'appelles à lever les yeux vers ce que tu veux me confier. Alors aujourd'hui, je ne prie plus seulement pour survivre, je prie pour régner avec humilité. Je ne demande plus seulement la paix, je demande la sagesse pour la garder. Je ne cherche plus la lumière, je veux en devenir le porteur. Tout ce que je suis, je te le rends pour que tu le multiplies selon ton dessein. Je proclame, Seigneur, que mon héritage n'est pas limité à mes circonstances. Ce que tu as préparé dépasse mes efforts, dépasse mon passé, dépasse mes peurs. Je ne suis plus un spectateur du monde, je suis un ambassadeur du ciel. Là où tu m'enverras, j'apporterai ta paix, et là où j'irai, ton nom sera connu. Tu dis dans ta parole, servez l'Éternel avec crainte et réjouissez-vous avec tremblement. Psaume 2, 11. Cette joie sainte, je la reçois maintenant. Ce n'est pas une émotion passagère, c'est une posture du cœur. Même au milieu des défis, je choisis de me réjouir,
parce que ma sécurité ne vient plus du monde, mais de ton règne. Je déclare sur ma journée que tout ce qui devait me troubler va désormais me servir. Les obstacles deviendront des leçons, les retards deviendront des redirections, les douleurs deviendront des témoignages. Tu changes les défaites apparentes en victoires cachées, et les silences en préparation. Et si le mal tente encore de murmurer, je lui répondrai avec ton rire, Seigneur. Car il est écrit, celui qui siège dans les cieux rit. Psaume 2, 4. Oui, ton rire divin résonne comme une déclaration. Le mal n'aura pas le dernier mot. Ce rire n'est pas moquerie, c'est puissance tranquille, c'est assurance parfaite. Je me souviens de ta promesse dans Psaume 21. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. Et je proclame que mon âme est gardée aujourd'hui, même si les nuages passent. Ton ciel reste bleu au-dessus de moi, même si les vents soufflent. Ton abri reste solide, même si la journée apporte des imprévus. Ta main reste constante. Seigneur, je te rends gloire pour cette autorité nouvelle que tu déposes sur ta maison. Je sens que tu m'équipes pour marcher autrement, avec calme dans la tempête, avec amour dans la colère, avec paix dans le bruit. Cette prière a planté une graine d'assurance que plus rien ne pourra déraciner. Je prie maintenant pour chaque personne qui écoute cette prière. Que ton feu descende sur eux, pas un feu qui détruit, mais un feu qui purifie, éclaire et consacre. Que leurs foyers deviennent des lieux de paix, que leurs pas soient protégés, que leurs décisions soient inspirées, que leurs combats soient déjà remportés dans l'invisible avant même de se manifester. Je proclame la bénédiction du psaume 2, que l'Éternel se lève pour toi, qu'il confonde les plans de tes ennemis, qu'il élève ta tête au-dessus du tumulte. Que ta foi ne chancelle pas, que ton espérance ne s'éteigne pas, que ta joie ne soit jamais volée. Tu n'es pas oublié, tu es choisi, préparé, envoyé. Et si tu traverses une saison difficile, souviens-toi de ceci. Les nations peuvent se soulever, les montagnes peuvent trembler, les gens peuvent parler, mais Dieu reste sur son trône. Tant que son trône est stable, ton avenir l'est aussi. Il t'a choisi pour une mission, et cette mission ne sera pas annulée par la peur. Aujourd'hui, lève-toi avec courage, ne commence pas ta journée avec l'inquiétude, mais avec l'assurance que le roi t'a appelé. Ne regarde pas le chaos du monde, regarde la constance de ton Dieu. Ce matin n'est pas une simple suite du précédent, c'est le premier jour du reste de ta victoire. Et dans cette foi, je relâche sur toi la bénédiction finale. Que le Seigneur t'entoure comme un mur de lumière. Que la paix du Christ vienne ton atmosphère intérieure. Que ta maison soit un refuge, ton travail une mission, tes paroles des semences de vie. Que chaque souffle soit une prière, chaque pas une louange, chaque épreuve une révélation. Rappelle-toi ce que dit Psaume 2. Heureux tous ceux qui se confient en lui. Psaume 2. 12. Alors sois heureux aujourd'hui, non parce que tout est parfait, mais parce que tu as en sécurité entre ses mains. Rien ni personne ne pourra t'arracher à ce lieu de grâce. Seigneur, je scelle cette prière dans le sang de Jésus-Christ. Qu'elle porte du fruit dans chaque vie qu'il a écoutée jusqu'au bout. Qu'elle réveille la foi endormie. Qu'elle ranime les cœurs fatigués. Qu'elle ouvre les portes fermées. Car ta parole ne revient jamais sans effet, elle accomplit toujours ce pourquoi tu l'envoies. Et maintenant, je proclame, la journée qui commence sera bénie, les projets de ce jour seront alignés à ton plan, les paroles prononcées seront empreintes de sagesse, les rencontres de ce jour seront porteuses de paix, et les pensées de ce jour seront baignées de ta lumière. Si cette prière a touché ton cœur, fais ce acte de foi. Maintenant, écris Amen en commentaire comme une semence de reconnaissance. Abonne-toi pour recevoir chaque matin une parole inspirée du ciel. Clique sur J'aime si tu veux dire au Seigneur merci pour ce qu'il a déjà commencé en toi. Et partage cette prière à quelqu'un qui a besoin de retrouver la paix avant de commencer sa journée. Car aujourd'hui, le ciel s'est rapproché de toi. Dieu a parlé et sa parole ne s'effacera pas. Tu es béni, protégé, entouré, et tu ne marcheras plus seul. Que la faveur de l'Éternel repose sur toi, que sa lumière t'accompagne,
et que sa main t'élève au-dessus de toute peur, au nom puissant de Jésus-Christ.